Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee, test yapacağız. Birkaç gündür bir video gelmediği için özür amaçlı farklı bir video çekmek istedim. Hangi doğaüstü güce sahipsin diye o testi yapacağız şimdi. Hadi başlayalım. Bir olayı daha önce yaşama isteğini hiç yaşadın mı? Evet, yaşıyorum ara sıra. Yo, uyurken ben bir şey duymuyorum. Çünkü hiçbir şey görmüyorum. Hiç öyle bir şey görmedim. Bazen, evet bazen korktuğum oluyor. Ama insanlık hali, yani ne yapalım. Ben rüya görmem. Olayların önceden gerçekleşeceğini, iyi ya da kötüye gidebileceğini tahmin etme oranı nedir? Çoğunlukla doğru tahmin ederim. Ee, Bazen doğru tahmin ederim. Bazen, evet bazen. Uyku problemi yaşıyor musun? Ee, Bu soruya nasıl cevap verebilirim ki bilmiyorum. Bir bakalım şimdi, düşünelim. Uyku problemi yaşıyor muyum? Of, nasıl desem ki bilmiyorum ki ya. Bazen diyelim ya. Evet, benim kedilerle köpeklerle aram çok iyidir. Önüme balina koysanız ısırır bana. Balina. Peki ya çocuklar? Evet, bebekler de beni çok seviyor. Ne telepatisi lan? Neyse arkadaşlar, sonraki videoda görüşmek üzere ve hoşça kalın.